Советский Союз Геройа маҥнайгы космонавтка Юрий Алексеевич Гагариҥҥа аныыбын. Самнархай балаҕан саньыһан санааны ытата хаалбыта. Оргуһах ыаҕайа кыыс ылан оргууй түүн уу баһа барбыта. Алаарар алааһым бырастыы, аны мин көрбөппүн эйигин, сүрэхпин кымыстыыр хараастыы, арахсан барабын билигин. Хара тыа айгырас мастара, харыстыыр быыһыыр күүс буолаҥҥыт, бу сортон, бу муҥтан куоттаран, бохтубат тыыннар уктаргыат. Күндээрэр күлүмнүүр көлүкэм, күһүҥҥү дуйунан саптаҥҥын, ытыырбын-соҥуурбун билбэккэ, ыйдаҥа түүн мэндээрэ сытаҕын. Мунчаарар мин аҕам бырастыы, муннум мин киһилии олохтон, батталык тэлимин кырыы, барабын өлүүнү ордорон. Хаһыҥнаах түүн үөһэ үлүйбүт сыгынньах атаҕаһыйан, хараҕын уутуттан өлбөөрбүт сырдыгы кыыс көрөр куруйан. Үп-үрүҥ куобах түү суорҕанныы үрүмэ былыттар үллэннэр, кэлиий диэн ыҥыра сатыырдыы кэтэһэр быһыынан усталлар. Сылааһыан, кыыс симтэ хараҕын ый диэки илиитин уунаахтыыр, онтон дьэ тунарык аттанан ый диэки түргэнник айанныыр. Тулатын көрбүтэ, уу долгун тумарык дойдуга үктэммит, арай дуолан холоҕун айгырас силигэ дуу диэбит. Үүтүнэн бүрүллэр хайалар үөһэттэн күндээрэ көрбүттэр, оһуордаах муус чуҥкук хонуулар оҕуруо чөмчүүгүн курдуктар. Илбирикэй таҥаһын кыыс устан, ирбинньик солконнон киэргэммит. Халлаантан сулуһу хомуйсан, харсыатын, былаатын симэммит. Ыаҕайа туос ньурас кыысчаанын оҕуруо соһума сандаарпыт, тордуохтаах оргуһах масчаанын ойуулаах кырпаҕа кылбаарпыт. Түүппэхтүүн кыыс оонньоон ылыыта ый илэ бэйэтэ, оҕонньор түүл курдук этэ дуу быһыыта ымайа үөрбүтэ доҕоттор. Кыраман кыраайтан кыысчааным, кый бырах бу миэхэ кэлбиккин, ойуулаах оргуһах сыысчаанын, оҕокком санныгар иилбиккин. Ол иһин үөрэммин чыычааҕыам, олохтоох кэс тылбын этэбин. Ыччаана буол диэммин, кыысчааныам, ый сүппэт аатын мин биэрэбин. Ыллыыр да үҥкүүлүүр, оһуордуур ыччаана, урукку сиэринэн үөһэттэн дойдутун одуулуур, үөрүүтэ күһүн үрдүнэн саныыр ээт, ол сиргэ хаалларбыт сахалыы саҥалаах дьоннорун, хараҥа кырыыска хаптарбыт хаарыаннаах хамначчыт доҕорун. Ынчыктаах буолбатах, ырыалаах ыччаана уу баһар, саманна, бу эмиэ уу баһар санаалаах былаатын ыксары кыыс баанна. Көлүйэ, маннааҕы көлүйэ, күн туллан түспүтүн кэриэтэ, мөһүүрэ уоттары бэрийэн, мөлбөйөн сытара, о кэрэ, о кэрэ. Кыыс барда, солкото суугунаан, кыталык бэйэтэ лыглайа, толору түөстэрин кууспалаан, тутум сон суһуоҕа долгуйан, Бу иһэн Ыйчаана бадаҕа булла биир дьиктини, сулуһу. Бу баар санааттан уурар араҕа уһуннук да турда одуулуу. Хат Хара хараҕа уоттанан, иэдэһэ отоннуу кытаран, обугуй уосчаан эбирдии, онтон дьэ сүрэҕэ маннык диир: «Бу хантан көстүбүт дьиктиний? Бу тугуй, доҕоттоор, бу тугуй? Бу тоҕо кыыһар уот эбитий? Бу туохтан кэрэний? Туохтан ордугуй?» Кыыс биирдэ тыллаат, иккиһин кып-кыһыл вымпелга иҥиннэ, бэркиһээн хайаан да вымпелын бэйэтин түөһүгэр иилиннэ. Сылаастык, сылаастык мичээрээт, сымнаҕас тылынан саҥарда: «Манна бу миэхэҕэ биллэрээт, мин дойдум, кырыһым мүөт сыта». Улуу сир төлөннөөх түөһүттэн улахан да сурах тарҕаата. Аан дойду аламай күнүттэн арай бу ар-сарга атырда. Тас биэрдэ сөҕүмэр солуну, тахсыаҕа бу чааска аргыспыт ый диэки киһилээх. Ол ону ылын да кэтэһиҥ барыгыт. Ньиргианньата музыкан кырылыыр долгуннаах баллардыын бэс биэрэн мохсоҕол куоракка чиҥ-чиҥник саҥарды баардык. Мин ийэ дойдубун таптыыбын, минньигэс салгынын күөх тыатын, ол иһин бүтүннүү аныыбын, олохпун, сүрэхпин барытын. Көтөр да кынаттаах көппөтөх, көй туманаар тыыдабайым, аан дойду оҥойон көрбөтөх алаарар ый ньурун арыйым. Эрэниҥ, төрөөбүт норуотум, эрбигэ санаалаах бу бардым. Дьол көҥүл биһигэ мин дойдум, дьоһун сон сураҕа аатырдын. Ох курдук сыыйыллан таҕыста оҥорбут аргыспыт күн шара, ол ону сүрэхпит батыста, ол онно советскай уол баара. Айхаллан, уруйдан ол оҕо, аан дойду киэн киэбин тэлэйэн, күн сирин наука олоҕом, күндээрдин ол онтон кэркэйэн Ыйчаана ыллыга тыккыраан, ырааппыт көлүйэ сыыһыттан, күн уота күлүмнүү саккыраан, күллэрэр барыны сырдатан. Кыыс бүгүн оҕуруо тиһинэ кылбайар сыһыын одуулуу, муус маҥан таас дьиэҕэ бигэнэ мунчаар олорор. Уу чуумпу. Арай ол олорон көрбүтэ аргыыйдык барыҥныыр күлүгү. Ол күлүк чугаһаан кэлбитэ олус тэриэккэс, үүтүкчү, үүтүкчү киһиэхэ майгылыыр. Ыйчаана махтанан таҕыста, үөрбүтэ бэрдиттэн салҕалыыр, ыстанна, кыыс охто да сыстан, балачча ньыкыбараатын Ыйчаана эмискэ тутулунна. Былаатын төбөтүн харбаата, ытаабыт хараҕын сотунна. Бэй, киһи, киһи дии, дьиҥ киһи, сымыйа дуу тугуй, хайдаҕый бу? Бэйэтин бэйэтэ бэркиһий, санаата буккуллар, хайдаҕый? Киһитэ бэлиэтии көрдө да, кыыс диэки эрдэхтик үктэннэ. Уолуга минньиэ умайда, уол сүүһүгэр көлөһүн билиннэ. Дорообо, дьоһуннаах ыччаана! Аатырар советскай дойдуттан аат ааттаан бу манна таҕыстым. Эйэлээх үлэһит норуоттан эҕэрдэ тыллар аҕаллым. Коммуна олоҕо сырдыкка хотуулаах хардыыны оҥорор. Көбүөрдүү күөх сырам кырыска көччүйэ оонньууллар оҕолор. Аны суох атахтыын сыгынньах айманар харахпыт уулара, иринньэх, ытанньах уонна тулаайах илимҥэ ылларбыт сыллара. Аны бар. Уонунан үөрүүлээх, атом да космос үйэтэ, сэриигэ баҕарбат эрэллээх советскай ийэ сир киһитэ. Кыыс оргуй хоҥкуйан уоҕайда, кырымах суһуоҕун өрүннэ, оргуһах санныгар токуйда, ойуулаах ыаҕайа көһүннэ. Саарха салахай былаатын санныгар иилинэ бырахта, сүһүөҕэр бокуйан ылаатын сүрэҕин туттунан хардарда. Олус да үчүгэй, сайдыылаах олох истэммин астынным. Дьэрэкээн силиктээх оһуордаах, дьэдьэннээх алааспын аҕынным. Төрөөбүт буорбуттан ытыһан, төлөннөөх сүрэхпэр кутуоҥ дуо? Оччоҕо саныһан, ахтыһан олохпут ситимнээх буолуо дуо? Саамай сөп диэн баран хотойбут сайаҕас үөрүүнэн көрбүтэ, ураатаат чиэс биэрэн өр турбут уонна дьэ харабар сүүрбүтэ. Ылбархай ыйраас ньууруттан ыстанан уол сиргэ көппүтэ, ытарха киистэтин хам тутан ыйчаана кинини күүппүтэ. Үрүҥ түүн муус бархат уорҕатан, үллүйдэ тула баар сырдыгы, көй салгын сиинэн тархана көтөхтө эйэҥниир туманы. Ыйчаана, ыбыраас ыйчаана ньургуһун кэриэтэ ньургуйда, сулумнас солкону сыттанан ньуолан түү ороҥҥо утуйда. Утуйда, саманнык өр-өтөр уһун уу түһэҕэр бигэтэн, арай дуо түүрүгэр дьэ көрсөр аттаммыт бии уолун көһүтэн. Этиэҕин тутуммут тылларын этигэн хомуһа дьиэрэттэн мин дойдум, алааһым, тыаларым минньигэс салгынын иһиэччэ. Эдэркээн уолчаана бу хаамсар, эйэҕэс илиитин тутуһан, уонунан сүтүллэр санаалар уу көмүс кыната хам кууһан. Эмискэ советскай дойдуттан эргиллэр көһөппүт уолчаана уһуннук дуйбут уутуттан уйгуран уһуктар Ыйчаана.